Evo sad sam došao iz Plodina, uzeo sam nešto večeras malo za roštilj za večeru. 10 eura, taman ono što djeca pojedu. Kruh imamo koji smo već dofurali, pa sad gledajte, 10 eura ili 50 eura kad izađeš minimalno. Naravno da ćemo jednom izaći, izgotiviti se, ali za 10 eura vidjet ćete sasvim lijepa večerica, bit će baš ok. Evo dvorište, to je ono što je relativno nama bilo bitno. Da smo jako blizu plaži što i je. Ono što će tata sad još malo pripremat jest ovdje roštilj. I onako po domaćinski ovo se recimo ne može napraviti u hotelu. Nažalost nema ovog zaštite za roštilj, ali poslužit će sve. Evo ga, malo pomalo. Klinci se igraju po dvorištu lijepo. To je to što sam rekao, ili luksus hotel, ili lijepo igranje. Tata će da pripremi malo roštilj. Večera 10 eura, kao što sam rekao. Možda sam trebao malo više drva, ali ajde. I ovo ljeto smo fakat domaćinski, ovdje ćemo se tuširat. Nema ništa fancy šmenci. Jedan me smeta malo kod ovog roštilja što nema zaštite baš, ali ajde. Tako, vidimo se. Tako, sad ću pustiti ovu rešetku malo da je izgori, sagori, očisti, pa ću je očistiti. I onda ćemo staviti ugljena. Da se lijepo to uhvati. Evo ga, ne smijem previše razgarati vatru, zato što nema nikakve zaštite roštilj. Tako da napravit ćemo dovoljno, ali i onako mi treba samo za večeru. Jedno carsko, par ćevapa, jedna krmenadla i babure, znači paprika i ostatak. Malo još što ćemo udariti na roštilju, tako da ovo će mi biti više nego dovoljno. Nema ljepšeg mirisa roštilja. Od mirisa dima i od mirisa roštilja. A ovih dana ću se provozati malo bajkom i vidjeti gdje imamo uzeti dobro brancina i dobre orade. Da ih zauljimo, utopimo u maslinovom. Jer riba pliva 3 puta, to znate. Moru, u maslinovom i u vinu. Evo jedna stvar zajebana kod tog roštilja što nema nikakvog oklopa, ničega. Znači, pogotovo još ovdje u Dalmaciji. Tu je već smoku malo uhvatilo, vidio sam od prošlog puta. Tako da treba biti majstor, ovdje ne možeš janje peći sigurno na ovom. Naravno, šalim se. Ali da, to bi trebalo srediti. Krenut ću s ovim. To je za tatu. I završit ćemo s ovim. To je za klince. Naravno, nemoguće je bilo ovdje sad domaće napraviti. Očetkan, steriliziran kao i klješta. Pa ćemo krenuti prvo tamo gdje je jače. Da nam treba malo jače da se zapeče. Opa, vidi ovo, opa. Ovo je tatino. Pa ćemo onda dalje. Dok nam je babure, gdje nema dima, nema ni roštilja, čisto da znate. Jako lijepa vatra, ništa pretjerano, lijepo će se nadimiti, miris je nevjerovatan. Čelos, a to je gotovo za 5 minuta, tako da, pogledajte ovo. Kako miriši. Kako ovo miriši, ljudi moji. Vidi ovo. Tata voli, hoće tata jesti, ja volim da je malo zapečenije, tako da... Gledajte ovo.
par ćevapa za cure, babura. Morao sam ih staviti, jer nisam radio jaku vatru, da se ipak ispeku. Sam radio jaku vatru jer je roštilj takav, ali svejedno. Ćemo sa strane. Babure. Tako. Možemo još čevose. Cure su došle. Tako. Gledajte kako se lijepo dime. I oni čim se malo zapeku, onda se oni odlijepe od rešetke. Zašto? To ne može hladnije ništa. To je ova, grije se na suncu. Da. Ovo je moj. Viš još? Pazi, mama se šira. Pazi, Da ide. pazi. Ali tu ti je vruće. Evo. Dođi mama, on se šira, dođi kod čekite. Super! Iskuto unser Auerweh, Mama. Daj se što se šampon. Ajmo koja toga, nemojte zivati, to je prljavo, što s tim će pišava. Marta! Cure pričaju gluposti, ali zanemarite. Gledajte ovo. Marti, nemoj sjedat dole. Dom, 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 dom. Samo da znate, ovo nije zagoreno, ovo je zlatno žuta boja i baš onako kako ja volim. Pogledajmo. Malo slabiju vatra. Kotlet. Ide mama po loptu? Prekrasna boja, jako lijepa. Ajde idem ja po loptu. I ćevo se sam morao malo mrvicu jače zapeći radi djece, jer ih oni jedu. Inače bih ja još manje. I carsko naravno. Za tatu, možda će i mama. Mora biti malo jače zapečenije, jer ja tako volim. I to je to. Curama malo iskidano kruha. Babure još ćemo uguliti i nasjeći. I to je to. Tako izgleda krušić, pečeni, nakidani. Pečeni krušić sa ćevapima. Babure su gotove. Idemo ih nasjeći, uguliti i dobar tek. Bravo, cure. Mene tu cijelo vrijeme ne svrbi. I mene svrbi, nema to veze nikako. Ljubaj, mene sve živo svrbi.